Halleluiah. Jesu min sung cina tawh Topa phatna nei khawm ni le. Amen. Khut beng khawm ni maw. Khatvei lai Jesu. I van ding suan in hong lo, amah gualzo hi hong, gualzo sak in hi. I ling nawn kei ding hi, i ling kei ding hi, Jesu a om hi. Nungta ni, si nawn kei ni, Khazih thawhkikna, vangliatna, ka sung nungta tu suakta zo, Jesu min sung. Hi teng puak, zumna teng hong zuak, amah gualzo hi hong, gualzo sak in hi. I ling nawn kei ding, i ling kei ding hi, Jesu a om hi. Zumna teng hong zuak, amah gualzo hi hong, gualzo sak in hi. I ling nawn kei ding hi, i ling kei ding hi, Jesu a om hi. Nungta ni, nungta ni, si nawn kei ni, hong zang tona ka tangko ding, Khazih nang tu ka dam zo, Jesu min sung. Khatvei lai a pan na pan maw. Pasian in hong dosak, ei lamah hong pang, amah gualzo hi hong, gualzo sak in hi. I ling nawn kei ding, i ling kei ding hi, Jesu a om hi. Na khawm khawm, na khawm khawm, sorry, sorry. Sorry, sorry. Keimah khial ngai hi maw. Hong maisak vo. A ciah, a patna pan a khatvei kipan kik ni le maw. Khut beng khawm ziahziah. Hey, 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 hey. Pasian in hong dosak, ei lamah hong pang, amah gualzosak khin hi. I ling nawn kei ding hi, i ling kei ding hi. Jesu hia om hi. I van gikte, i van gikte uh puakhia, zumna teng hong thuak, amah gualzo hi hong gualzosak khin hi. I ling nawn kei ding hi, i ling kei ding hi. Jesu hia om hi. Nungta ding, nungta ding, si nawn kei ni. Khazih thawhkikna vangliatna ka sung nungta, tun suakta zo Jesu min sung. Nungta ni, si nawn kei ni, hong lamtohna tangto ding, Khazih kim lang tun ka dam zo Jesu min sung. Thu bek khawm ziahziah maw. Pasian in hong dawhsak. Pasian in hong dawhsak. Pasian in hong dawhsak. Khuamialpi sawn pai hi, kumpi gam hong phut hi. tawh Topa phatna nei khawm lai ni le. Amen. Oh, hallelujah, shalaba. Amen, hallelujah, shalaba, hallelujah. Vangliatna tawh kidim in, van tokhom tung na mang hi. Pasian tuni-in nang na siangtho hi, nang bang om lo hi. Khuk khempeuhte khuk dingin ah, khuk khempeuhte khuk dingin, lei khempeuh in mang ding hi. Vantung mite in zong la sa in, vantung mite in zong phat uh. Pasian tuni-in kilawm hi. Nang na siangtho hi. Na min lian phat cim ngei kei. Tawntung in na nei pa. Oh, Topa na hehpihna kong phat uh hi. Oh, shalababababa. Nang na kilawm hi. Na hoihna et cim thei kei. Ka lungsim khempeuh tawh khutte lamin kong pia hi. Vangliatna tawh kidim in, van tokhom tung na mang hi. Oh, van tokhom tung a Mangpa, oh, nangmah kong phat uh hi. Nang na siangtho hi, nang bang om lo hi. Khuk khempeuhte khuk dingin, mahmah. Oh, Topa nangmah. Oh, khut lamin kong phat uh hi Topa. Oh, nangmah na kilawm. Oh, nangmah na siangtho hi Topa. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah, Topa. Oh, mite in, oh, na sihna a mangngilh zongin kote ka mangngilh kei ding uh hi Pa aw. Oh, na singlamteh, oh, Pa aw, ka phawk den tawntung ding uh hi Pa. Amen. Hallelujah. Oh, Gamlapi mual tungah singlamteh tulgemgam, gentheihna maizumna lim ahi. Tua khuapi, tua khuapi ka it hi. Leitung bumpih tan ding a ithuai penpa hong sihna hi. Tua singlamteh, tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna min pha ka tun zawh mateng. Amen. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khetna ni mateng. Mite in tua singlamteh, mi in tua singlamteh, oh, thusim lo in a nusiat hangin a, oh, Pa aw, nangmah kong phawkna uh hi. Amen. Hallelujah. Shara ba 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 ba. Pasian tuuno in vantung nopna nusia in, Calvary mualah tua pua ding hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna min pha ka tun zawh mateng. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khetna ni mateng. Ka mawhna teng hong maisak. Ka mawhna hong maisak. Hong siangthosak ding hi. Sisan luangin Jesu. Oh, sanggam aw, nang le kei mawhna dingin ah Jesu a sisan luangin hong si khin ta hi. Oh, i mawhna khempeuh hong piaksak khin zo hi. Amen. Hallelujah. Siangtho a hong phatna tua singlamteh ka velvel nuam hi. lungsimna ka thuakpih hang e. Tua hileh khatvei ciang hong sam ding a itna, amah tawh a minthang khawm ding hi. Tua singlamteh ken hilh ngei kei ning. Zawhna mit ka kah tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ding. Kham lukhu ka khekna ni mateng, tua singlamteh, tua singlamteh ken hilh ngei kei ning. Zawhna mitpha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ding. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Amen. Topa aw, na singlamteh kha lo a leng zo dingin nangmah na tate thupha hong pia ngiat ta in. Aw Pa aw, nong ompihna sate a lungdam kong ko uh hi Pa aw. Nangmah in ka om lai-in nangmah kong phat nadingte uh ah nangmah thupha hong pia lai ta in. Aw, ka kipatna a laizang a tawpnate nangmah na tate hong ompih ngiat in ci-in ah, Jesu Khrist ka biak min suang thungen nangmah khut suang kiam ka biak vanglian ka Topa Pasian aw. Amen. Nang le kei mawhna a mai nadingin ah, a sisan khempeuh hong bawlkhia in ah singlamteh tungah a kikhai i Topa tungah i lungdamna in khut beng in ah Topa pahtawi khawm ziahziah in, awng khawm ziahziah in ei guai. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa hoih hi a tawntungin thumvei pulak khawm ziahziah in, a ngaih penpen in ah khut lam kawm in ah khat, nih, thum. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Amen, amen, amen. Zani tuni zing ciang a kikhel ngei lo i Topa hong itna. Halleluiah. Ama hoihna pulak ziahziah mimal kim nuntakna Topan a hoihna musak sem ngiat ta hen. Na giate khiat khatvei na pulak na gen inla, lawm aw, i Topa hoih taktak ei mate ci-in ah, nih le thum peuhmah na hopih in na maitai siusiau dih o. Topa hoihna hangin biakinn ah tung thei hi hang mataw na kici dih vo. Halleluiah, halleluiah. Ama min phatin lamin diangin i om theihna, a biakinn siangtho sungah lungdam takin ah Topa mai i zon theihna zong i Pasian hong hehpihna bekbek hi. Halleluiah. Halleluiah. Khai le guai, tuni in ah ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci om leh hehpihna tawh na khut uh nong lamna dingin ah Jesu min tawh hong zawn ing ei. I om kha hiam ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi? Ua khat om maw, tua lo i om lai hia? ZCA pawlpi ah ei sanggamnute om lai, tua ciang i om lai hiam aw? Khatvei kong kikhopna hi a ci. Hehpihna tawh i om lai leh na khut hong lam lai, tua khut lam sanggam teng hong ding un la. Mataw, khut mataw muak khawm ziahziah nei guai. Ei, sanggam teng ding dih vo, nute. Ka laisai nuam mahmah hang ei. I siapa zong a gim ta zongin ah khatvei dingsak teitei lai in ah thupha mah paipai nuam hang ei, hong ding lai dih vo, hong ding lai dih vo. Na tu kik nai lo, thaitha hi pak maw. In ah i khutte zan zihziah in ah Jesu min tawh thupha pia in ah Pasian mite aw thupha ngah ta un ci-in ah thupha piakna, thupha paihna khatvei i khut zan in ah nei khawm ziahziah lai ni. Khat, nih, thum. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen, amen, amen. Siapa i zong in ah sanggamte lungdam lua. Tuni in ah thupha siate a i zon hi teng ah i sanggamte i pai ziahziah na amah bangin ei innkuan sungah zong lungdamna, damna, suahtakna ahi zongin ah, lametna ahi zong Topa kiang pan hong pai a kicing hehpihna a lamdang in ah i ngah lam Topa in hong telsak ngiat hen la. Halleluiah. I innkuan sungah khanlawhna Topa in tungsak ngiat ta hen. Nung in ah youth camp call kong ciah ni ding uh ci mai ni maw, a zan in ah siapa kiapna sap khit takteh a group a counseling kikhen in ah, a dangte zong no i khan tek a thu ngen un ci in ah kisawl in, tua leh kei zong counseling ding teng a pai khit takteh mun pawlkhat ah khangno teng amau omna teng ah kimkot in ah va pat in ah va kimkot in tua va en, va vil in, pawlkhat ten ah ka lungdam mahmahna khat pen bang om hiam cih leh, pawlkhat a piangthaksa ten ah a ute a naute uh vei mahmah ahi ve. Halleluiah. A gupna kitel loh lam a theih uh takteh vei lo mahmah hong ngen pawlkhat om. Tua ciang va pat phei, va paisuak leuleu in ah pawlkhat ten ah na lawm uh ka ci a leh, aw, hi a, ko zong a tua ding sa peuhmah lo ci-in a lawmte uh a ding mah a, a tutna pan uh a khitui luang a thu a na ngen kawm a, a vei mahmah hong gen pawlkhat mah na om leuleu. Kimkot in ah a laisai, tua in ka lungsim hong lawng mahmah. Tuni in i innkuan, i zi i pasalte ahi zongin, i nu i pa, i sanggamte, i lawm i gualte i vei zawh nawn kei leh zong Topa in veina thak hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in tua i vei mahmahna Topa tung i kikona zong Topa in hong dawng a, a lamdang takin i innkuan sungah kha khanlawhna hong tungsak ngiat ding hi. Tuni in gupna kitel nai lo a hong pai a, a lunggulh mahmah a hong pai na om leh zong tuni in Topa mai-ah kei hiam in Topa ci-in ah Pasian mai-ah na ki-ap lecin Pasian in na zakzak thu tungtawn mah in hong lawng ding a, na zakzak late mah zangin Topa in hong lawng thei lua a, khamuangsa in i lam hong ciahsak ngiat ding hi. Amen. Kha dam lote damna Topa in hong pia hen la, a damsa in i lam hong zuansak ta hen. Pumpi taksa dam lo in hong pai mi khempeuh pumpi taksa damsa in Topa in i lam hong zuansak ngiat ta hen. Lungkhamna singimna tawh hong pai mite vanpuak a zak mahmah sa in ah a tawldamsa in i Topa in i lam hong zuansak ta hen. Khut beng in ah Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah nuam hi hang. In ah tu in ah i hunte a ban in ah a pai hi ni in, neihsate kaikhopna hun hi ding a, Sia Thang Ta in ah i neihsate apna hong neihsak hen la, tua hun sung in ah Cherry Apartment pan in ah Khawlnuampa in ah sumpi donna hong huh hen la, tua ciangin ah Khawlnuampa le Pa Khai, Pa Luka Khai, amau gel in ah neihsate kaikhopna hong neihsak hen la, tua khit ciangin ah phatna worship te na kiging un la, Sia Thang Ta in ngapsak ding hi. Khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni. Lawp mahmahna tawh khia ding hi hang. Amen. Tua i khiat ding pen bangzah in ah en i Topa it hiam cih i lahna hi gige hi. Amen. Topa hih zah tawh nangmah maipha kong zong a, nangmah tungah itna kong lak hi ci ngiat ding hi hang. Amen. I piakkhiat dingte khut sungah hum khawm in ah, ei mahmah in Topa tungah lungdam ko khawm in ah ap khawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak a nungta Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni a ni nihna cialpi ah nangmah maipha zong in ah Topa na tate, ka pumpi bek hi lo in ah Topa nong piaksa thupha tampite sung pan in ah nangma tungah Topa a hoih pen ding in ah ka khenkhiat uh sumpite, nangman a siangtho a namtui hong sangsak inla, aw Topa, ngette nek theih lohna, gutate guk theih lohna, nangma van sumkholna Topa a kikholnate hong phawksak in ah Topa, lungdam mahmahsa Topa a piakhia ding na tate thupha hong piaksak ngiat ta in. A sepna bawlna thupha om henla, a sumnakte uh hong khangsak in ah hong pungsak ngiat ta in. A ci a lute hong damsak ngiat ta in. Na maipha a muhna hong hisak ngiat ta in. A kizatna, a kizekna zong Topa, na minthanna, na gamzaina, nangma itna a kilahna mun hong hisak ngiat ta in ci-in, na hehpihnate hangin lungdam ko-in na khut siangtho muansawi ap in Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. sungah ante min khin zo mi kimsem thei ding om mah ngai dih ve. Pasian in hong sam tua ante a la ding hi. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauna zong pen Jesu min suanga nasep le kham lukhu nang a ding hi. Topa in nang hong koihna mun neu in kua man thei lo hang, hong koihpa hangin thupi hi. Aman hong mangngilh ngei lo. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauna zong pen Jesu min suanga nasep le kham lukhu nang a ding hi. Na pumpi hong zawngkhal ta dia, sep zawh lo hun hong tun ciang, thungetna tawh Topa a ding gal a sim thei lai veve. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauna zong pen Jesu min suanga nasep le kham lukhu nang a ding hi. Leitung haksatnate nusia i nasep i zawh khit teh, citak a nasempa tungah pha hi ta, hong ciahtak ci. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauna zong pen Jesu min suanga nasep le kham lukhu nang a ding hi. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauna zong pen Jesu min suanga nasep le kham lukhu nang a ding hi. I piakkhiatna khempeuh Topa'n namtui in hong sansak in ah, a kizatna kizekna munah gilkialte in ah gilvahna a ngahna suak ngiat hen la, damlote a kiveh tak ciangin ah damna nei ngiat ta hen. Topa tungah lungdam a ko zo lote in lungdam ei Topa ci-in Pasian hehpihna phatna Topa'n hong suaksak in, a piakhia mimal khat kimte i piakkhiatna a lungdam semsem ding le i san nai loh, i ngah nai loh, i neih ngei nai loh thuphate i at ziahziah, i ngah ziahziah thupha kongkhak kihonna Topa'n hong hisak ngiat ta hen. I thulu pen tutung bang a le guai, i vekpi in genkhawm ding ni, khat, nih, thum. A kigelh nai hiam? Vantungah na min a kigelh nai hiam? Kigelh maw le, kigelh lo maw le, kigelh zel maw, kiphiat zel maw ci-a lungpatau i om a le zong tuni in ah vantungah ka min kigelh taktak hi ci-a khamuangsa in, inn lam na ciah nop a le na lungtang kongkhak Topa na hon ngiat inla. Halleluiah. Na bilte hoihtakin na phah lihle inla, na lungtang kongkhakte hong in ah, vasate in ah a pi in an piak ding a ngaklah bangin kam ka liuliu in na ngak in. Halleluiah. Topa nang sem dingah lungdamsa in hong ciahsak ding hi. Eite Lai Siangtho ah nang sem ahi Kha Siangtho mun pia in ah, muakkhawm in ah siapa in ah mun hong lak nadingin i vekpi in khut bengkhawm ziahziah in ah hun a pia hi ding hi hang. Awngkhawm ziahziah in Topa Kha Siangtho muakkhawm lai ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Oi, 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 oi. Oi. Halleluiah. Vantungah na min a kigelh na hiam? Cih hi in ah i thulu. Tuni i tawp ni ahih manin, tuni in ah a kigelh na hiam cih i kidong kei ding a, a kigelh khin na min i muanhuaina i gen ding hi. Halleluiah. Vantunga a kigelh khin ka min, vantunga a kigelh khin na min bangzah in muanhuai hiam? Gupna a kitan theih vetvet lohna, kei muhna tungtawn panin Pasian hehpihna nuai-ah inn bang hileh a kilamna khuam muanhuai mahmah khuampi sagih Topa kammal sungah ka mu a, gupna a kitan theih lohna a hang a muanhuai mahmah sagihte lakah khat tuni takin kikum ding hi hang. Tua sagihte lakah khat in bang hiam cihleh, a kip tawntung Pasian hong itna hang ahi hi. Khutbetna Topa pia ne guai. Ei kip vet lo i ciangah a kip hang len hi ei. Ei itna tan tawh hong it lo, ama itna tan tawh hong it. Na khut na khah ciang zong aman hong khah lo. Hong muang lo mai ciangah na lena na khah zong aman hong len paisuak hi. Pasian itna pen hong gen ning, nu le pa, u le naute, khang ngei lo, kiam ngei lo. A deih bang i gamtat hang zong khang vanvan lo. Amah i hehsak hang zong kiam lo. Tua pen a bulpi hi. En, ei tawh kituat in ah Pasian deih bang i sep cianga hong it hanhan ding. I sep loh kik ciang hong itna kiam duaiduai dinga tuat. Tua ahih cianga na deih zah le na ut zah le nidang zah a Pasian sungah na tha a hat loh takteh Pasian in hong nuaksan phiauphuau ding. Lawmte khat tawh mun khatah kiciam, tunghak pian lecin na tun zong hong mu lo kinei a, na hopih mateng hong dawn pak loh dana, tua banga Pasian a om Pasian hi lo hi. Khatvei ka gen pha nuam lai, nu le pa, u le naute, i biak Pasian itna pen la khang lo, la kiam lo, a ngei-in ngei paisuak hi. Halleluiah. A kikhel ngei lo mah bangin ama itna kikhel ngei lo hi. A thuman Pasian kikhel pahpah. Ha? Tua bang hi bakbak kei. Kikhel ngei lo. Amah kikhel ngei lo ahih manin a hong itna zong kikhel lo. Galte i hih laitaka it cihtaka hong it pan a ta i hih ciang zong hong it. Ta gina lo na hih ciang zong hong it. Ta taimang na hih ciang zong hong it. Tanu gina lo hih ciang zong hong it. A hoih bek pawl i hih ciang zong hong it. A hoih mahmah i hih ciang zong hong it veve. Ei bel it deuh it loh deuh nei, a hoih bek pawl koih. Tua teng pai le a kul le chu hi hai khat kitan lele. Ei, tuate peuhmah pai le an khat vei peuhmah i nekpih loh phamawh ding. A dawldawl a pai. Pawlkhatte bel hong pai le zongzong tutpih man lo, na om pak o maw? Man lah luai nge, hong theihsiam o maw? Ko bel ahi ci hi mai, ci sa na. A yang a dang khat tawh i it zaw khat hong pai le bel vai teng khempeuh koih lian. Meikhup didia bang vai om a, ci kai. Ei a bel i it danin i pi bawl dan kilamdang a, tuni-in ah Pasian hong itna pen a neu penpen nangawn hong ban. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a kip tawntung Pasian hong itna hi a, gupna a kitan theih vet vetvet lohna, a hang nam lianpi, nampi sagih tungah kilam a, hih sabuai pen, hih man sabuai pen khuam khat tungah kilam hi. Gupna pen kei muhna tungtawn le Topa hong hilhna tungtawnin a kitan theih lohna a hang khuampi sagih tungah kilam hi. Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Hei, hei, ho, shakarapa. Tua hong itna a thuktakin tuni takin hong gen ngiat ta hen. Tua ahih manin i thubulphuh ding pen a kip tawntung Pasian hong itna hang. Bang hanga hang koih hiam cihleh i gupna kitan thei lo. Bang hang kitan thei lo? A kip tawntung hong itna hangin kitan thei lo. Late 106 tang 1na simkhawm ni. Late 106 tang 1na ah vekpin simkhawm ni. Topa phat un, Topa tungah lungdam ko un. Bang hang hiam cihleh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Khatvei sim lai ni. Topa phat un, Topa tungah lungdam ko un. Bang hang hiam cihleh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Halleluiah. Khutbetna pen nei tua itna. Zingsang lam kip deuh, sun lam kip pha nawn lo, nitak sa kawngin kip mel nawn lo, ling langlang hi lo. Kip tawntung. Tua hi ve mihing tawh a kibat lohna. Tua hi ciangah amah muantak, halleluiah, amah beltak, amah suantak, neihtak. Halleluiah. Maipha pia lo, mi thupi muh, thupi muh lo, hua lai-a kuaman hong mu kei na ciang, Topa nang hong itna pen mi khempeuh i thupi mahmah a sakzah ma hong it. Halleluiah. Bang hang hong it ai tam? Ittak i hih laitakin hong it leh bel phadawm sang. Ittak loh laitakin zong bang hang hong it ai tam? A bang hang hong itna kikim ai tam? A hang na ngaihsun ngei uh hia, ngaihsun ngei dingin hong um ing hon khat in ah. Bang hang hong it ai tam? A ithuaite it leh pha sang. A ithuai lo zong it bek hi lo in a kikim a hong it. Hehpihna tawh khatvei hong gen lai ning, mi khempeuh a kikim a hong it hi ei Pasian in. En a lam deuh, a piangthak deuh, a kikhawm zo deuh khawng hong it deuh ding a i sak, hong itna lian bel a vek a kikim. Tua bel amen i ciang pom hak veve. Kei hong it zaw inteh i cihna ciang khat om veve, khat veivei maw. Thu ngen zo pian, kikhawm zo pian. A tehna bang om leh tu laitak bel senpi pian ing i kici hun pawlkhat om e. Tua laitak bang pen hua lai-ah kikhawm lo zu khamkham leh a vakvak khat pen kei tawh hong itna kikim inteh cih bel pom hak. I pom zo a, i pom zo kei zong a kikim hi. A kilamdang bel hong pahtakna kilamdang. Bang kilamdang lai ding, hong angvanna kilamdang ding. Maiphate bel kilamdang ding, itna bel kibang hi. Bang tawh kibang hiam cihleh, nu le pa'n ta li le nga a neihna lakah pawlkhatte tavak thap, tanu zan len. Inn ah tuzan giak maw, giak lo maw thei lo cih khawng om ahi ve. Ahi hangah pakta het lo. Inn bang ciah leh siket ngaungau, pawlkhat bangin a et zong en nuam lo, a nu a pa'n nung heisan. Heh mahmah ahi hang innkuan lai pan kiphiat tuan lo hi. Pakta lo napi-in ka ta hihna pan cih nu le pa'n phiat ngam lo hi. Oh, vantunga i min kigelh i pa'n phiat ngei lo hi. Halleluiah. A phiat dingte zong at lo a, a atte zong phiat lo hi. Lei le vanah Jesu sisan tawh vanah i min kigelh pen a phiat nading khe phiat om lo hi. Khutbetna khatvei Topa pia ni. Bang hang hong it ahi tam? Pawlkhatte'n gen leng a hang om kei ci ni. Omsak teitei leng om hi ei. Bang hang ahi tam? Bang hang ahi tam? Hih lama ten hong dawng. A nung lama ten bang hang ahi tam? Tua zong amen a lang pen in. A dawimangpa ta ahi laite zong it tuai ve, a buaihuai. I awi loh hang a dau khong paisak lailai ve aw. Hohsen pipi bilbel uh a bang cia le cih peuh lamdang i sak khong om e. Upmawh khong hong bang loin senpi gawpgawp khong om ahi ve. Hong itna pen ama khut ngiat tawh hong bawl ahih man hi. Halleluiah. Lawmte ciamnuih in ah, nupi khat a ta in sihsan ahih cianga, a ta pen a mel zong hoih lo, zong dam lo, gawng geugau in, naupang lai khat in it luai tak cia zutzut in, "Bawi aw, mi a dingin zawng na bang zong kei a ding ngau bang hi cin a," a ci. Ama khut ngiat tawh hong bawl ahih manin, Piancil a lian 2 a neu 7na ah, ama khut tawh leilak pana leivui lai-in Pasian in hong bawl ngiat. Halleluiah. Tua ahih manin hong it a, a kamdang khatin gen leng a khut ma a iplah Pasian hi. I gamtatte ahi ve a muhdah. I kam pana gingkhia ahi ve a zakthadah. I neksuk ahi ve a deih loh. I kam bel deih. Aina, i tatkhiat, i sepkhiat deih lo. I khut i khe i sep deih lo. Ahi hang i khut i khe it. I pumpi hong it. Hong pahtak loh hang hong it. I tungah a heh hang hong it. Ei bel i heh nak le itna tawh a vekpi a bei pahpah, delete pahpah. I phone nangawn pan zong delete lai. Messenger, Facebook, kua bang WhatsApp khawng pan block mang block thei khempeuh. Ei a zong simtaksa lo lawm teng zong na na block mang o ci lai. Pawlkhat bang tangtha cial lai. Ei a bel heh peuh leng itna zong bei mai e. Ahi hang Pasian a pen a heh hang a itna bei lo. Aw, a heh tak ciang a itna bei zen le a piangthak pen teng zong a hoih pen lakah hong kitel ken cia. Tuni bekbek zong bangci mawk ding. Tutung na khem kah tua maw hong ci bek le zong i kiangah hai khat om le zong kawm lam kideng phei dih lai ve. A mi deng ngam kei zong i hehna lak ding hi mawk hi ve. A tua bang luapluap nu e, khami mah si uh cia hong kici lai le zong pawlkhatte bang ka kam om le hai ning ci lai. Pawlkhatte in cih gen mahmah, hai dingin sia kei ding ci. Pawlkhat in sia vet kei ning, valhsuk lai ning ci. Ei a pen i heh, hong hehsak khat khawng hai phei gawp ding. Pawlkhatte bang ka mitthal tang le kap tuk ning ci maw. A leng zaizai kei ding hi maw hi ve. Video sungah i muh sendawi siamte ngel bang dan a mate. Tua in ah ei pen i heh nak le i itna zong bei, Pasian a pen a heh hang a itna bei lo. Halleluiah. Ling langlang loin kip hi ve aw. Amen. Ei a kip vet lo i ciangah a kip lo ding sa pah hi hang. Ei a bei bai ei ci, ei a bei ciang zong a bei ding sa zel hi hang. Mawhna nampi thum om hi i Lai Siangtho ah. Piancil pan Mangmuhna ah na en lecin mawhna teng khempeuh kaikhawm inla, a namin a group in koih lecin phuaih thum, khen thum pha hi. Ei mi hizah kikhen leng khen nih bek hi hang. Pasal le numei bek hi hang. I tam mahmah hang khen nih bek. Numei na ut hang pasal. Pasal na ut hang a taktak bang numei. I utna hi lo, i hihna. Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dongah mawhna nampi thum, nampi thum om a, tua thumte lakah khatna pen luahsuk mawhna, nihna pen eima bawltawm, i suahzawh i bawltawm, ngaihsutna, gamtatna, sepna, bawlna, eima cianthuat hi liang ahi ve. Maw, eima cianthuat. Penglam ka khut bawl moh a cih dana eima khut suak, eima bawlkhiat. A thumna ah Jesu up loh, san loh mawhna nampi thum bek om. I buaipih mahmah le a kikai awk gawp pen a nihna hi a, i bawltawm mawhna hi. En i bawltawm mawhna a tawm ciang hell lam neh, ai, van lam neh, a tam ciang hell lam kinehsak, a tam mahmah ciang hell tung, a tawm kik ciang vantung tung leuleu a kituat hi hang. Khatvei ka gen nuam lai a, mawhna nampi thum om a, khatna luahsuk mawhna Adam bawl, ei pa lo. Nihna ah bawltawm mawhna Adam pa lo, ei pana a gah. Thumna ah tua teng a mai nadinga hong si Jesu up loh san loh mawhna nampi thum. Tua teng thum lakah hell tun nading mawhna nih om a, nih cih tak ciang hi a lang le lang hi leng, khangnoten a dang sa kha in cin hi cin. Tulai-a khangnote zong ci i naupangte a thum uh nau sang lo, i khut lah dan man kei lo zong na kisik gawp na nui gawp ding uh hi ta hi. I nuten pau vel lo paten cih dan hi ei. Tua hi na, luahsuk mawhna in hell hong tun. Bawltawm mawhna in hell hong tun lo. Bawltawm hoihna in zong van hong tun lo. Tuate luahsuk mawhna in hell hong tun, bawltawm in hong tun lo, Jesu up loh mawhna in hong tun. Tua hi tak cianga mawhna nampi thum lakah nam nih bekin hell hong tun a, khat pen luahsuk mawhna hi a, a nihna pen Jesu up loh mawhna hi. A kitel dia. Tua le luahsuk mawhna a mai nadingin Jesu hong si a, a zozo hi a ci-in ah luahsuk mawhna khempeuh mai khin ta a, tu laitakah i Pasian a bia lote nangawn a sih leh luahsuk mawhna hangin hell tung lo ding a, luahsuk mawhna Jesu in pua khin ta hi. Jesu um man lo, thei kha lo, um kha lo ahih manin up loh mawhna tawh hell pai ding hi. A kitel dia. Tua le Jesu gumpa le honpa a sang nang le kei a dingin luahsuk mawhna tawh hell tun nang om lai na. Jesu umin sang ahih manin Jesu san loh mawhna tawh hell tun nang om lai na. Om nawn lo. Tua ahih leh mawhna khat a om lai pen bawltawm mawhna hi a, bawltawm mawhna in hell hong tun na. Mawhna nampi thum lakah hell tun nading nih pen ei tawh kisai lai na. A kisai lai na. Luahsuk mawhna Jesu in pua kei a, leitung mawhna Johan lian 1 neu 29. Tua khit tak ciang Jesu um i hih manin Jesu up lohna hanga hell tun nang mawhna tawh ei peng maw, peng lo? Peng ta. Tua ahih manin bang bek cian lai, bawltawm mawhna cian, tuni-a zong hon khat, zing ciang zong popo lai mai ding. Biakinn lam i nawhpai leh gina kei ven cin. I nawhpai kei leh hong limgah ven cin. A kitel dia. Tua ahih manin hell tun nang mawhna tawh nang kei kipelh ta hi hang. Amen. Tua hi ciang Tapa in hong suahtaksak leh a suakta taktakte na hi uh hi, a cih pen tua hi. Tua ahih manin mawhna nampi, Roma lian 5 neu 12, mi khat hangin leitungah mawhna hong, tua mi khat hangin leitung bup tungah sihna hong tung, Johan lian 3 neu 18. Tua Tapa a um lo mite in tu-in thukhenna a ngah khin ta hi. Bang thukhenna? Hell tung ding thukhenna. A hoih kei leh hell lo, tua hell tung, um tua vantung pah, khut beng Topa pahtawi ni. Halleluiah. Tua a umte tu mah in vantung, tua a um lote tu mah in hell tung. A kitel diam? Johan a lian 6 a neu 47na i en cin deh. Johan a lian 6 a neu 47na i vekpi in simkhawm ni, khat, nih, thum, ngaihtakin ah. Nuntak tawntungna bangci? Ngah hi. Halleluiah. Khatvei sim lai ni. Johan a lian 6 a neu 47na. Halleluiah. Nun kei tawi Lai Siangtho sungah a mantakin kong ci in ah, kei hong um mi in nuntak tawntungna a nei zo hi. Ken tua deih zaw ka hi ve, sanggam EBC te khiat Lai Siangtho lungdam gupna thu tawh kisia cik mahmah diak sa ing. Cik mahmah cih tak ciang deih ka hi loin amau original tawh zong a kinai penin a hoih penin hong khen ahih manin lungdamna thu tawh kisai ah a recommend huai mahmah bel sanggam EBC te khiat Lai Siangtho bel hoih sa ing. Tua ahih manin hih lai mun tah nuntak tawntungna bangci nei zo hi ci mawk ahi ve. Nuntak tawntungna nei zo hi. Halleluiah. A um mite in tua nei khin ta. Ngah ding hi lo, ngah khin. Johan a lian 5 neu 24 en leuleu ni. Johan a lian 5 neu 24 vekpi in simkhawm ni. Khat, nih, thum. Amen. Hih lai-ah a mantakin kong ci in ah, keima thu za in kei hong sawlpa a um mi nuntak tawntungna nei zo ahih manin thukhenna a thuak kei ding hi. Sihna panin paikhia in nuntakna a tung zo hi. A hing kik ta hi. Zong hi mah, a tung zo. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu a um mi, Johan a lian 3 neu 36na en lai ni. Lai Siangtho mun tampi tak simsuk ding hi hang. Johan a lian 3 a neu 36na ah simkhawm ni le, khat, nih, thum. Khatvei lai. Amen. Halleluiah. Nungta tawntung ding. Tua i ngah pen nuntak tawntungna hi ei. Nu le pa, u le naute, Topa Pasian a kammal a thuk zong i sung panin hong telsak ngiat ta hen. Na tapidaw nuntakna pen vul thei, pulh thei, kia thei, tuantualin liphiat bangin a nak bekin pekcip thei, kha lamah bahcip thei. Ahi hang tua ei ngah nuntak tawntungna pen Jesu sisan hanga vanah min kigelh nuntak tawntungna hi a, na kha nuntakna, na taksa in leitung ci le sa in hong zo gawpin cimawh bah le nidang na gamta tawh kilehbulin a om zenzen hang, tua nuntak tawntungna pen nang gamta tawh a kingah, kei gamta tawh a kingah hi lo a, Jesu sisan tawh a kingah khin ahi hi. Tua ahih manin na gamtat a siat in sukha lo a, a hoih in zong sukha lo hi. Jesu sepsa hanga a kingah nuntak tawntungna hi. A kitel dia. Tua ahih cianga na gamtat a hoih tak ciang na nuntak tawntungna limci semsem hi lo. Na nuntak tawntungna kip mahmah hi lo. Nuntak tawntungna pen ngah khin. Gina lo na hih cianga Pasian maipha ngah lo. Daupai lo. Pasian min dai. Na gamtat a hoih tak ciang nuntak tawntungna va sukha kei. A siat ciang dong nuntak tawntungna sukha kei. Nuntak tawntungna ngah zo ngiat lo hi cianga Jesu'n semin a veka sem. Nang le kei i sep beh ding khat zong om lo. Tua hi cianga i hoih tak ciang nuntak tawntungna ngah beh ci bang hi lo. I hoih loh tak ciang nuntak tawntungna ngah lo deuh ci bang hi lo. Ei gamtat tawh kisai vetvet lo. A kitel dia. Thawl sung khatah tui le sathau koih lecin thawl sung khatah om napi in a tung le nuai-ah hong kikhen lian ding hi. Na pumpi nuntakna, na gamtat a hoih loh hang na tawntung nuntakna sukha lo hi. A hoih mahmah hang zong na tawntung nuntakna pen kip deuh tuan lo hi. Tua tawntung nuntakna pen nang le kei gamtat ah kian loin, lei-a i gamtat ah kian loin, leitung hong paisuk a, den a i sak mah bangin Calvary mualah kikhai Jesu Khazih i sepsa tungah kinga a, nang le kei in i gup ngah khit zawh i gamtatnate pen lei-ah zong at ding, vanah zong at ding hi hang. Ahi hang Jesu i upna tawh nuntak tawntungna a ngah khinte hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tua ahih manin i pianthak ma-in ah i hoih hang van kitung lo, i siat hang zong hell kitung lo. I hoihna in van hong tun lo, i siatna in zong hell hong tun lo. I pianthak khit ciang zong tua mah kizom suak. I hoih hang zong van kitung lo, i siat hang zong bangci hell kitung lo. Khaino nang pai dia. Khaino nang pai. Sangte nong pai dia lawm. Tuni tak pen ka om dan hong nuam mahmah sim pian in ah. Sangte in ah a nong tai ahih ciang a. Kan nek uh a lim dan bel na theih nop leh den ciang dong leu cin. Tun khaino pen bang e? Khaiboih, khaiboih pen gup ngah nai lo. A gamtat hoih mahmah ci ni ei. Hoih mahmah. Ahi hang a hoihna in van a tunna. Tun maw tun lo? Sia mahmah, tua in hell a tunna. Adam hanga hell tung limlim. A kitel dia. Hih ciang a nuntakna. Tun Sangte pen Topa Jesu in na tuat inla, Jesu Khazih hanga amah kigumkhia. A kitel dia. Hih pana suak pen, hih lai-at a nuntakna kum 22 khawng a cin liantakte Jesu tawh kimu ta. Aina, Jesu tawh a kimuh khit zawh, khaiboih pen a gamtat hoih semsem. Hih lam hong ngak kawm ka lam. A gamtat hoih semsem, vantung a tung deuhdeuh dia. Tukin hoih lo leuleu, hell a tung kik dia. Vantung tung lai ding maw, tung nawn lo ding? Vantung a tunna pen hih lai a nuntak, tua ni, tua kha, tua kem, ahih kei leh tua nitak kikhopna ah, tua Lai Siangtho, tua sia, tua la tungtawn pana Topan a lawn ni-in a min vanah kigelh. Tua khit zawh a gamtat a hoih leh thupha sang, a siat leh hamsiat ngah. Khat. A nihna, mi mai-ah zong maipha ngah. A hoih kei leh maisia ngah. Nih. A thumna, a hoih leh Pasian minthang, a siat leh Pasian min dai. Thum. A lina ah, a cihtak ngeungau leh lei bek hi lo, vanah zong Topan thaman pia lai ding. A ginat kei leh van pana zong a ginat loh lam a lua lua kilang ding. Vantungah, leitungah gimna kum 7 sung a om sungin vantungah letsong kihawm ding hi. A kitel dia. Tua hi tak cianga khaiboih pen hih, pai kik pang le lam. A suah zawh hih lai-ah Jesu tawh kimu, a kimuh ni liana a min vanah kigelh. Ama gamtat hang hi lo, Jesu pang pana luangkhia sisan tawh kigelh. Tua khit zawh a gamtat tawmvei hong hoih, zong daupai mah, mi itna zong ngah, hong hoih lo leuleu, tua leh hell tung kik maw? Hi lo. A hoih leh thuphate tung pah, a hoih kei leh piangthak nungtolh daupai zaza i mu ngei na. Hong ap pian pah thingtheng, kimu kik leng zong a maisuah khong nidang bang lo. A kizep dan, a dan khat, no lo limlim, hing suah lo limlim. Um kei vong hi pen cin, kan giaugiau leng tu teng maw tua lam pai aw. Ka up ngel me nidang bang kei hi pai. Na sunglam ap ngeingei le a pualam zong kilang mawk. Aina, a pualam zong kilang. Thangah dan khawngah amen khawng i ciang, a hing le a hing lo mei amen piak khawng. Halleluiah cih khawng zong a nel deuh om, a nel lo om. Pawlkhat in hong ciang bangmah khawng zo mel lo. Amen lawh zo mel lo. Pawlkhat in ci leh pen a nel deuh mai ve. Tua hi tak ciangah i nunzia kilang mawk, a sungtawnga khaibawi pen Pasian tawh kizopna pen a pualam ah hong kilangkhia. Mite nidang bang keimah ve zong kikhawm lo a ci leh, oh, tua ci ven. Tua leh amah pen gina lo ahih manin Pasian min deih, ama min deih a, daupai lohna, lawhsapna, hamsiat, kamsiat, tualniamna, supna, baina ten bawk ding a, ahi hangin ah vana a min bel Jesu tawh a kimuh ni a kigelh hi. Amen. Halleluiah. Tua a cihtak lohna pen vanah zong kilang ding, a cihtakna zong vanah zong kilang lai ding. Topa khutbetna pen ei lungdam ei leh, Khaibawi le Sangte, Topa in thupha hong pia ta hen. I gup ngah ma-in i hoih zong vantung tung khang, i sia zong hell tung khang. I gup ngah khit ciang zong i hoihna in van hong kipsak kei, i siatna in cikmah in hell hong khia zo kei. Na utna mun tai thei nawn lo e. Tai thei nawn lo e. Pasian khut in, Pasian khut in kei hong kiplet zawh ciang, en le en hi lo, aman hong kiplet. Halleluiah. A khutkuak sung muanhuai hi. Khatvei. A khutkuak sung muanhuai hi. A khutkuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kimvel hang nawn lo. A khutkuak sung muanhuai hi. Korin nihna a lian 5 a neu 10 en dih ni. Korintu laikhak nihna a lian 5 a neu 10, vekpi in simkhawm ni. Bang hang hiam cihleh Khrist mai-ah thusitna a thuak dingin eite khempeuh a kilak ding ihi a, leitung i pumpi in i om lai-in i gamtatna tawh kizui-in eite tawh a kituak ciat a sia ahi a, a pha ahi zongin a ngah ciat ding ihi hi. Kilaksak thei lo ding e, khang cin tak ciang i khasum ciat sang i veng. I seppihte 200 300 a tamzaw, i puten zong pia khial kei. En zong sang khial khang. Inn nung lamten inn nung khasum. Inn mai lamten inn mai khasum. Manager ten amau khasum, ei khasum zah tek kisang ciat. Hong koihna ciatciat ah ei tawh kituak ciat hong koih ahi na. Tua ciah inn nung lam khawng inn mai i ut hang, i ut nai lo, ei tawh kituak ciat ah hong koih. Topan talent ciat hong pia. Denin sumpi don sungin ah Pasian kialna neu ci om lo ci maw? Mihingte ngaihsutna inn nung lam khawng ci. Inn nung lamten pakan hong sawm kei le bang ci ding, man lian ding. Pasian nasepna a vekpi a kibang hi. Pianthak khit tak ciang a lianzaw a neuzaw om kei, i vekpi in Pasian muh bangin mite zong muh theihna a khang dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin Khazih tokhom mai-ah thusitna thuak ding. I gamtatna tawh en ve uh, leitung i pumpi ah i om lai-in a cih nungsang tua val a kician om nawn ding maw? A pha ahi a, a sia ahi zongin a ngah ciat ding ihi hi. Tua ahih tak ciang gup ngah kitel, sih khamuanna ngah, gupna taan nawn lo cih pen ut banga zan leng nang le na khausut ngawng khausut dana ut bangbang sep nang hi lo a, sihna pana a kisuakta bek hi a, taktakah gup ngah khit ciang ki-awk zaw hi. Hi mah lo hia? I gup ngah khit ciang ki-awk zaw. Duh bang ne thei nawn lo, deih bang a gamta thei nawn lo, bang hang? Hong neipa tua tawh kilawm lo. Ahih cianga a sangna lamah nisima kahtoh kul. Min zong hong mu deuh pah. Ei zong bang hiam khat hih leng hong kilang deuh pah ei le ei a. Kuamah theih lo a i kisuansuan teng zong tampi man hi lo maw? Upate siate bang gal mong dip kolak kei liang. Bang hamsiatna hi lam pai kha ka le kituak dihdih ci. Nui hei ai panga, hei ko pai ding sia ci kei a ci mawh lua hi zaw. Tua hi in ah i gum ngah khit tak ciangah suakta lo awk lua, suaktate taktak i cih pen ut banga gamta ding i hi kei a, suaktate taktak le hehpihna sungah khang cih pen hehpih kul diaiduai dena nuntak ding hi loin, hehpihna sungah khanga Pasian hoihna ei tung pan kilang ding hi a, ama deih banga gamta dinga Topan hong sapte hi. Efesa a lian 2 a neu 8 bek hi loin 9 le 10na bang ci hiam cih leh, Efesa lian 2 a neu 8na, hehpihna in upna tawh gupna kingah, 9 le 10na en suak lai lecin ama deih banga a nungta dingin hong lamette i hi hi. Halleluiah. Tua i Pa deihtan dong pai ding, i kiat zelang kah teitei, kah teitei, kah teitei ding. Ka gupna tan kei lel ning e cih ziau tawh a tawldam theite pen pawlkhatten kamtung nunna tuatin a nu a pan kem khawng sawl mun luai cia, kei gupna ngah ta ci. Na tua ci ve le ken tan lo ding ci. Gupna kitan lo cia Pasian thu laigil mantak a pulakte thugen a lehlama la a, i gamlam kawngah, kem kawngah a khua bel gen dah nin, pawlkhat mun khat a khangno pawlkhat bangin ah kem pai mun pawlkhat ten a nuten tutung a sawl leuleu ding dai cia, kei nunga piangthak ci. Na ut ut a nam ve le a kha tua ciang ken ka gupna tan lo ding ci. Kam siang lua. Ngah lohpi bang ang. Hong gen ning, nu le pa, u le naute, a diakdiak khangnote zong gup ngah khin cinah mawhna bawlin phamawh na sak theih kei le bel a tuh. Gupna na ngah khin nak leh mawhna nuamsa thei lo. Mi hong cih mah nangmah kigak, eimah buai, kam khat i paukhelh nangawn eimah buai, i sunglam kisuang kei, thunget ding bang mangngilh kisuang kei, Topa mai-ah kisuang, Lai Siangtho bang sim lo sawt kei, a la ci. Khat veivei bang thu i nget ding tak ciang ama deih lo i gamtat khak ciang i deih mahmah khawng i pulak ding nawn ki-an a. Bang hang, ama deih banga gamta zo loin a ianga la i ngette la thu lianpipi ai cianga i pulak ngam lo kik hel khawng om. Bang hang, i gamtatte hanga kisuang kik hi hang. Tua lian mah dawimangpan a mun lai-in ah thu na ngen a ngah kei ni teh, nang na tua ci ve, na tua ci ve ci dawimangpan a kuat la ziau. A iang mangngilh ken, i ginat het lo hang hong itna kip ahih manin i kilawm lo thuphate mah hong piapia lai veve Topa hi. Halleluiah, halleluiah. Lei-a i vawhte lei-a zong at, vana zong at. Galatia lian 6 neu 7na, na vawh bangin na at ding hi. Tua pen mission khawngah i piak bek hi lo hi ve. I vawh khempeuh ki-at ding. Na pianthak khit ciang zong na vawh bang at ding. Pianthak ma zong na vawh bang at ding. Pianthak hang bel. Gina tuan mahmah kei a kicite zong a kamin hau zo dam zo a ci hang duhdak vandakin kiom veve hi. Amen tam kei sia. Guai, a pianthak khit zawh biakinn zong pai tantan. Nasem ciah kisil man lo lian biakinn khawng pai suak hi ve aw. A sawma khat zong mantak hong pia. Thungen khawng zong pai tantan. Hong kilamdang pian mawk mah ve aw a kicite pen tua kha nuntakna bek hi lo, a nasepna zong lei thupha, lei daitui, van daituite hong kilamdang mawk ahi ve. Hei, hei, hei! Halleluiah! Pianthak khit tak ciangin Jesu nung mantak citakin zui a, na nuntakna, na kha nuntakna ah a letkhana pen vanlam a piah semsem leh Pasian ta na hihna, Kawlte bang le na nuntakna tetti na thu ngeingei nak leh kha nuntakna bek a tetti hi lo, na taksa nuntakna ngiat ah zong, zan nitak a i siapa Sia Thang Ta in na min a kigelh kei leh Pasian neihsate tawh hong kisai lo cih mah bangin, nang Pasian ta, Pasian ta na hih lam zong mi in hong thei, mi in bek hong thei lo ding, na neih na lam, na nunzia zong hong pungsak ding, Pasian mi giautau thapai ding i Pa deih hi lo. Tua dingah zong Jesu hong pai hi lo. En pen khangnote bang a banga ngaihsun hiam cihleh, tua a genthei gawp dinga kingaihsun ih cianga na up kei le kisinsin dih ve. Topa mai hong zong tantan lecin a zauvak na lawmte sangin damdamin na nuntakna ngiat, na lei nuntakna ngiat kilamdang ding hi. Halleluiah. I pu i pa khanga i ngah ngei loh thuphate nang khanga hong tung ding hi. Mi nuntakna Topa hoih sia cia khuadaka na etette nang tungah hong kilang dinga. Halleluiah. Khat veivei bangci thei kei hiam cihleh, a diakdiak ei khangnote lak bangah mite nuntakna ah Pasian hoihna na gal muhmuh a cimtak thei dingin Topan thupha hong pia hen. Cimtak inla, Topa kei tung pan kilangsak in ci inla, Topa lam zong del o. Hei, hei, halleluiah. Tomvei nuntak sung ama val hong puah nuam om kei, ama val hong angvan nuam om kei, nang pumpi nang le nang na kisak hong it zaw pa hi. Sin in, Topa hoihna sin unla, hoih hi ci-in thei ta un. Lai Siangtho in ci, khut bengin tuate pahtawi khawm ni. Halleluiah. Tua ahih cianga na ginat kei leh hamsiatna, beidonna, mabinna, na hoih leh Topan a thuphate tawh hong dawn tuak ngiat ding. Ka midikte Lebanon gam tamtak kung bangin khang ding hi, ci pikpek. Lebanon gam ci tiaituai, leitung mun dangdanga tamtakte ci lo, Lebanon gama tamtakte ci. Tuate pen a niam penpen Pisa pan a tungsiah. Lebanon gam mualdawna tamtakte pen a kung niam penpen Pisa sang. A neu penpente a longbat pi 40. Chauchau li tong se chau pi 6 a pha. Pasal. Pakin ong ding pak di khut betna muak nei pa. Pagigin. Tampi takin zong thei ni maw, lai pian siangsawn pan ong piangthak Pasian a in mahmah. Zan nitaka i kikhop Topa kammal i pulakna pen a man lai pan na na muina. Khitui luangin a omna mun a khukdinna Topa na phatin tuni a omna pek pan ong tai cuaicuai hi. Topan thupha tawh inn lam ong zuansak ta hen. A innkuan bupin gupna thupha ong piaksak ta hen. Lungdam ei le pagin. Pagin tantan phial. Sang zong letmat bangzah hiam aw khat a sang zaw. Pi 6 sang a sang zaw, pasal guk bang sagin a pom zaw. Tua zah a khang ding ci he hai ve. Ei bang hang khang zo lo hiam cih leh, Halleluiah, Topa, cih ciangin a do ding tak ciang puk phei pahpah i cianga. Amen. Kei a kipan Paul in ute naute i vekpi in i tunna ciangciang pan a cih mah bangin. Halleluiah. Halleluiah. Del ni. Del ni. Halleluiah. Tan 10 ki-ong teka a ongte a vekpi in pawlpi in manbawng khat tek pia. Gongthu khat a thuat leh sumteng khat tawh delh ve. Kawl lam bang maw, i gam lam bang. Gongthu nih a thuatte teng 2 tawh. Mat 40 gual a ngahte a veka manbawng khat tek. A ong veve ki-eng ahi ve. Gongthu li ngahte teng 4 tawh ciah manbawng la ngah. I vekpi in gupna i ngah, i min bel kilaih lo dinga vantung tung pelmawh ding hang. A kip ama ngitna hangin vanah bel kibang lo ding hi. Pawlkhatte in hong sel teitei kamtung nuntuh inah, sia tua banga van a kibang lo ding a leh nopna zong om se dia ci teitei. Lei dan hi lo, van dan a tuam khat hong hi ding. Aina, tun zong i khasum a kikimna, i phone zat zong a kikimna. Phone thak khong i lei cila mi muh dia, hello, hello, ci-in. A yang ei ang lui pian ta a man khong tam laih zo nawn lo. Mi a model thak thang lei tak cianga la khiankhian, hello, ci la la. I phone hoih lo ai cian nuamsa lo, nuam i sak lo hang i paina pai tuan lo. Malia i omna inn zong kibang lo, i khasum zong kibang lo. A kibat lo hang nuam kei ciah ni i ci tuanna. A tung masasa ciah ding kuamah zotzawh mel lo ham. Nuam veve. Amen. Kamdang khatin gen leng a dandan khat om ding hi, buai kei ni. Amen. Buai kei ni. Tua ahih tak ciangin vantungah i kham lukhu dingte hi. Jakob a lian 1 a neu 12na sim dih ni. Jakob a lian 1 a neu 12. James a lian 1 a neu 12. Simkhawm ni. A hoih takpi mah hiam ci-in sinna a thuak ciangin a nang zote a hampha mahmah ahi hi. Tua bangin a nang zote in ama itte tungah Pasian in a piak ding a ciam nuntakna lukhu a ngah ding uh hi. Amah itna Pasian in amah a itten ama deih mah sem zo. Nang hong itten na thu mang ding hi ziau. Aina, nungak tangval zong tampi tak om, hong it maw hong it lo na tel nop le na thu mang maw mang lo. Nang om laitak khawng a mang pappap pongmawk hong man luat le um kei zaw. Nang na om loh laitakin khangno pautak le na vang a tang. Aina, nang deih loh banga a om lo, mi khawng a hopih pualpual lo, mi kiang khawng tu a khut khawng a zan phei puatpuat lo. Na vang a tangte pen hong itte hi. Tuni-in i Pa in ei hong itna hangin en gum ngah hanga, amah it thuk kik tak ciang amah a itte a ci ve le hi lai-ah. Amen. Bang ci ta hi lai-ah, amah a itte. Amah a itte tungah khatvei sim kik dia. Piangthak khempeuh hi nawn lo vai aw. Amah a it thuk kikte. Halleluiah. Tua pen pulpit ah i lam laitakte ang kilang lo ding. I kikhop sung ang kilang lo ding. Laivuanna hi mawk ei ve. Laivuan bel nuam lo napi-in zo leng i tankhang. Saklam ka sangkah lai ua, ko sangkahna khuanawl khat a sang khat hi na, a tua sang bel ata in tun bel a tiah mat piuh ta in, tua sang a kah khamlamai sanggamte khat kah in a, kum cin ding ciang a laivuan ding ci mawk. Tua ciah ka lai sai, laivuan om ding ka sak tak kei, Lai Siangtho sang kah kei ning cin ciah vingveng. Laivuan pen nuam lo napi-in laivuanna a om tak ciang i tankhang to zel hi. Pasian in amah piangthak na hih manin hong it zaw hiam cih hong sin dinga, hong sin takteh, na zawh takteh hong khanto zel ding hi. Na kha level a khan mah bangin taksa level zong khan ding hi guai. Halleluiah. Halleluiah. Joseph in ah a topa Pharaoh i zi tawh laivuanna a on takteh tokhom lian zaw ngah mawk hi. Tuni in ah kha gam sungah a lianzaw na laivuanna, na zatep tawh, na tuibuk, na khaini, na kunpawng, na sahdah, zu, tep le muam, guih thei kham thei, kikhop thadahna, Lai Siangtho sim thadahna, sawma khat piak nop lohna, sumdon tamsak luatna. Pawlpi a dinga sumdon khawng tam i sak, Pasian in nisim a hong piak hi lo maw? Amen. Tampipi na piak le na piak ding a man a nak hong hong ding ahi ve. Tawmtawm na piak le nang a khop bek ngah ding. Tua hi cianga mi a piapiate in neih behbeh mawk ahi ve. Bang hang? Pasian in mi a dinga thupha hisak e. Na piak, na hih nop kei le Topan hua pan ei a khop tek. Sunsia tun bang le phel khat tek tawh, khuai tan tek tawm ding. Zan nitak a i gen, i Kawla ei mi mihau khat, a vengte an tang ip nga pia, ka sanggamte tung pan zong hizah ngah keng. Pasian in ko a ding, no a ding tawh, ko a ding tawh hong piak hi. Pasian hong piak hi. No khuai tan ding Pasian in ko hong piak hi. Kisin ni, halleluiah. Biakinn pai kisin ni, hong damsak ding hi. Zato lam pai sang biakinn lam pai pai in a cidam hi leng pelhuai hi. Amen. Mangmuhna a lian 2 a neu 10na en kik leng. Mangmuhna a lian 2 a neu 10na ah, hih Lai Siangtho i sim ma-in ah thu khat hong gen ning. America a nih veina i mite nong sam ka pai lai inah, mun khatah ci ni inah, i media zai mahmah ahih maninah, hun khatah gupna thugen ding nek ngaih luai cianga a tu a ta teng sam, tu le ta ciang nungak tangval vive, BA, BSc, MA, MSc vive. Mi 22, kei tawh 23 bang. Gupna thugen nitak tung pan gen zan nai 1 dong Topa nakpi taka hong ompih in hong kitel. Hong kitel takteh inntekpa pen siapa, kei amau inn a tung, amau inn ma kinei. A kitel gupna man taka a telte in Pasian itna zong a man mah in mu a. Gupna kitan thei maw, kitan thei lo ka ci, kitan thei lo ci. Kitan thei lo a ci tengin khut hong lam vo le ka ci. A vekpi uh a lam. Inntek siapa lo sia. Siapa le sianu a tukhawm. A sianu in zong lam. Siapa bekin lam lo. Tapa taimangpa hong ciah takteh, a u a nau a khasung a lawm a gualten pawi kham in, a pa nangawn a sung lut in, a tapa bek a pua ding. Biakinn sungah teektang mahmah, pulpit ah teektang mahmah, cian thei hi. A mai hong san kei, san hanhan kei inah. A tomin gen leng sia nang Calvinism, Arminianism cihte khong sim ngei lila ngei lo maw? Hong ci. Hong ci hiauhiau a bat hanga hong guhgawi piana hong ci. Kei zong ama inn ahi zenzen hang kisai lo. Thuman gup zawk hun hi. Ka u zaw ahi hang neu muh ding bel hi kei. Thuman gup zawk hun hi. Ka thugen, ka lutang a kul le zong satkhap nang, a kul le zong nuntak nang, a kul le zong sih nang hi. Hih hi ka thugen, hih dinga kei nungta hi ing cin. Kei zong, aw sia, Pasian hehpihna tawh maw tuate bel kei Lai Siangtho sang ka kah ma pekpek. 96, 97, 99 ka Lai Siangtho sang kah kipat ma pek a ken lila khin ka cih leh lim kan tuak luangsai cia tua lampang tong sun nawn lo. Tua ciangah a Lai Siangtho lan lem in, no hih mu lo maw ci. Mangmuhna lian 2 a neu 10 tawh hong kap phei leuleu. Dang teng pen om dimdiam. Pawlkhatte dih a pano khawng hi maw ka hih cianga om dimdiam. No hih Lai Siangtho mu lo maw ci. I vekpi in sim ni le tun mu ta hi ciang khat nih thum. Sim khawm dia le khat nih thum. Hih hong simkhia in, no hih thei lo maw? Hong ci. Tua cianga kei zong thuduh lua kisa. Sia koi dih na Lai Siangtho ci. Kei a zong om napi in kei a sim lo, ama a la. Koi dih na Lai Siangtho cin, ama Lai Siangtho mah. Guai i vekpi in khatvei sim kik ni ci sim inah. Sia hih lai-ah maw, a tawp donga thuak zo ah a citakte vantung tung ding, a citak lote hell kia ding ci lo. A tawp dong a thuakte nuntakna lukhu ngah ding. Ahih manin a thuak zo lote in ngah lo dinga van bel tung ding hi. Gupna ngah ding ci kei, lukhu ngah ding ci. Gupna ngahte, Jesu a umte, lukhu ngahte, a thuak zote, a thuak zo lote in gupna ngah vantung tung lukhu ngah lo ding hi. Kei zong ci kik in amah kia hi mawk ahih cianga a mai la san lua ta inah, tua teng tawh a pam lamah pai phei inah awtha khawl sam ta mai. Cih bang khong, upa muanhuai mahmah khong cian geigai ek khong i om khak ding. Numei makai, makai bang siam lua, a piangthak ding bang i sak leh cian gau thei ahi ve. Pawlkhatten ka kianga bel ka upmawh pian mah hi a ci zong om mai thei tang maw. Tuate a minsen na na la unla i khem kik ciang hong lutpih leu cin. Hih pen lukhu ngah le ngah lo ahi ve. Aina, dena Jakob lian 1 neu 12 ah zong kisit ding, hoihtaka amah ita a omte, amah a itte a piak ding thaman pia ding. Aina, tua hi cia lukhu om inah, i Lai Siangtho na gen lukhu nam nga om ahi ve Lai Siangtho ah. Tua lukhu nam ngate lakah khat ahi ve hih pen. Tua hi cianga pianthak khit tak cianga cihtak kinkenna ah hih pen lukhu khat ahi ve. A kitel dia. Tua hi cianga a tehna a om phei lo hang bel upmawh teh leng hon khatin ngah kei limlim ni hi bel. Pawlkhatte bang a pianthak phetah tuk kik leng bang cih ding ci mawk, dingto phetah tuk sawmsawm mawk, dawimangpa nopneh lua hi ven. A pianthak zawh a tuk vet lo zong om e maw. I hat vava kei zong lehtai veva lo zong tampi tak om, tuk tektek ding hi lo ahi aw. Topa nong khauhsak ta hen. Ama tha muanhuai hi. Lukhu nam nga ama, nam ngate lakah hih khat hi a, a tawp dongah citakte lukhu ngah ding, a citak loten ngah lo ding. Vantunna bel lukhu hi lo a, cihtakna pen vantunna hi lo a, cihtakna pen nuntakna lukhu ngahna. Vantunna pen Jesu upna hang bekbek. Khut beng Topa pahtawi ni guai. Hih gen tak ciang a kigen sawn khat zong manin ka om khat mun khatah, i siapa Sia Thawn, Sia Gidon Thawn inah lukhu nam nga thu gen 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 gen, a gen gen a gen gen le a mai-a naupang kum 12 gual khat in deih lua. Sia, ci, a veka ngah nuam e lawmpan. Sia, tua leh a vekin ngah leng i lu la khat bek ci leng koici khuk tam. Naupang hanciam nuam lua, a vekin ngah leng koici khuk ding ci. Sia Thawn zong a heh suak vat inah a dawn ding zong haksa pian ahi tam thei lo, a heh suak se. Kamtam keu, nang pek kekin ngah kei ni de, lung i maw keu. Lung i maw keu, nang penpen in ngah kei ni de. Tua dana pawlkhatten Lai Siangtho lukhu nam nga gen ahih leh a vekin ngah leng koici khuk ding na, a buai zong om mai thei tak mate. A dandan khat om ding hi. Aina, a dandan khat om ding hi. Tun i tua i phone-te zong e, man khawng kha, video khawng kha, a koi pan pusuak ahi a, a lu lam lo, a tawl om lo. Aina, tua i thugen hua lamah kimu thei. Tuma kum 40, 50 lai, tua dana kimu thei ding hi kici leh hai kawh, mawk paupau ken kici ding ahi ve. A pian ciang piang lel. Amen. Pian ciang piang lel. Khualumpi lakah huih vot. Khan sungah ling dek liang hi ve. Hih bang khong i pu i pan galmuh kha lopi e. Va gen leng zuau pipi. Na upmawh pipi uh, mawk gengen kei vong ci ding ahi ve. A pian ciang piang piang lel hi. Amen. Van khuahun khat pen a tuam khat hi ding hi. Lei-a ten ngaihsun ban lo. Tua cianga i siapi, i ngabengte i lasakah vantung i gen dan ding om kenteh nuam mah sia i ci ding hi mai ahi ve. Ka min pulak khin zo lo ding. Halleluiah. Bang hanga i gupna tan lo hiam cileh i min vanah kigelh ahih maninah, bang hang hiam cileh hong it mahmah ahih manin hong phiat ngei lo hi mawk ahi ve. A kilawm lo pen zong tung ding, na kilawm kei kik zong tung ding. A guh dawk dongin gen leng na kiat na ngei a na kia kik zong nang hong nei kilaih ta. Siang gen leng lei hamsia ding, vanah zong hamsia dingin, a hiang vantung bel tung. Bang hang? Jesu si khin ta. Amen. Mangmuhna lian 3 a neu 5na sim ni. Mangmuhna lian 3 a neu 5na ah simkhawm ni. A gualzo mite in tua bangin puanpak silh ding uh a, Amen. Tua cianga gupna kitan thei hi a ci khate pen nam nih om. Khatna ah gup ngah loten gupna kitan thei hi ci. A hoih ciang ngah, a siat ciang tan. Aina, a hoih ciang ngah kik, a siat ciang ngah lo zel. Gupna kitan thei a cite lakah nampi nih om a, nam khat pen gup ngah lote. A nihna pen gup ngah napi in a ngah gupna i a muanhuaina tel lo. Kawlte bau le amau i ngah gupna keten cin i khaikhan muh tel lo. Aina, tua i tak cianga phone pawlkhat a kicawn i a tak ciang sek bang tawh satsak in tam lo sak i veu maw? Sek tawh sa, sek tawh sat a tam lo pen leitung pan i kiatsak hang tam lo ding ahi ve. A taktakin sansak mai ni na. Sek tawh sat a tam lo pen nang a tam ding bang kekin naupangte nangawn tawisak ngam lo. Hoihtak pua khiankhian kei lecin na zat tawntung a mawk gim hi mawk ahi ve. Na kiatsuah sabuai tung na lawn ziau zong tam vet lo ding. Tua pen hin gim taka nang lim taka kem, na kep mana a tam lo hi lo, a to mana a tam lo. Aina, hih pen suang tawh ka sat zong tam lo ding hi cih tel lecin na kep sung tawntung na tawldam ding hi. Na phone neih na lungdamna a tuam, tam thei lo na lungnopna a tuam a kitel dia. Tua hi cianga i ngah gupna, na ngah gupna a muanhuaizia tel lecin i ngah gupna hanga i lungdamna a tuam, bei thei lo ahih mana i khamuanna hanga i tawldam mahmah. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni guai. Halleluiah. O rama masakara papa. Tua hi tak cianga ken bangci deih hiam cihleh na nungtolh phial zong thanem mahmah sa in tha kingah veve thei. Mi mai Pasian mai bel i maizum hong mu peuh in zong hell ah hong khia ta inteh. Nang le nang zong hell kia ding kisa kha niteh. A hiang kei ka hi ciang vantung bel Pasian hong pia hi mawk a, ka tatdan man nawn kei mah se, thanem mahmah. A hiang tua itna laigil na phawk khak leh Topa ngitna kip hi. Tuni takin na zong kip hi. Zekai keite na din hun pan dingin. Halleluiah. Halleluiah. Hong itna kip hi. Galte i hih laitakah hong it pan gal dinmun na tung kik zong ama itna pen a ngei in ngei ahi hi. Halleluiah. Johan a lian 10 a neu 21 pan 30na sim ni. Johan a lian 10 a neu 28 pan 30na. I vekpi in simkhawm ni, khat, nih, thum. Topa Jesu leitung kampau leng a min sial banga tuat kai ve. Khualam vai tak leh amaute tungah nuntak tawntungna pia ing. Lawp sung nuntak nai lo, tawntung nuntakna. Amaute si ngei lo ding hi. Ka khut sung pan kuaman hong sut zo lo ding. Ka Pa khut sung pan zong kuaman sut zo lo ding. Ka Pa sang zong a lianzaw om lo hi. Denai lasak. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai. Ei muanhuai hi lo, hong kikepna muanhuai hi ve aw. Ei muan, ei itna muanhuai hi lo, hong le itpa hong letna muanhuai. Amen. Naupangte tawh i gamlam khawng lui i ngap tak ciang amau lau in hong len ahi ve. Amau hong let bang en poisa lo, hong len dau, kei man len ning. Ei man len in paipih hi hang. Bang hang, lauhuai ahi cia len. Lam, lui a nawl pian ciang bel, siak ciang khawng ahi ciang bel len nawn lo. A hiang a lauhuaina len hi hang. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Migilote bawlsiat thuakin, sisan naisan tawh kidimin, pel ding nei lo mipa khat lampi a om. Siampi lianpa'n hong muh ciangin lamnawl tawnin hong paisan a, Levi mipa'n zong don loin paisan hi. Tua in hong it Jesu hi. Hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i thuakkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai in i phuk ciang, aman hong phongin a liang ko tung hong pua hi. Aman nawngkai hong sa in hong khinkhia hi lo. A pai zo lote hong pua. Itna khut tawh hong len. Hong talkaih lo. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah takina lote khawng i zan vakvak hang, zukham ankham, mi khawng tawh kivuak kisat, zum kong mang kong a tun tak ciang nu le pa'n bang ci hiam cih leh, si ci a kha domin meikhu khawngah lupna tung khawngah khuisa ngaungau. Kuamah lah kipia thei lo a, mataw vaihawm kul ve, ci-in ah vai hong hawm uh in thong pan hong honkhia zel hi. Tuni-in i pa i awlmawh loh laitak, lamkal ah bawlsiat i tuak tak ciang hong gal et phiuphiau thei lo pa hi a. Halleluiah. I ginat loh pen laitak nangawnin hong ngekbawl a, liangko ah hong pua pa hi ei. Hei, halleluiah. Tua ahih manin ama itna kip ahih cianga aman hong khah zo lo hi. Amen. Na lawm ngaih khat ama hong itna a kip le a kip lo thu khat nanga a kip nak le nusia thei lo na hi ve. Lawm ngai ngei hiuhiau om kha ni na. Nanga a kip ahih cianga mite in lel dih, nusia lel ve, ngah lo hi mawk e. Nang itna mah nang lel. Amen. Tel le la lel ni. Ahi na, nang itna mah nang lel, nung i delhdelh tua ci napi in, ngai het lo napi in delh teitei, ngai mawk a cia delh, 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 delh hi mawk hi. Tuni-in i Pa itna lian ahih cianga hong delhdelh, hong delhdelh. Halleluiah. Hei, khut bengin hong sia Topa pahtawina pia ni. Nu aw, pa aw, tuni-in i hamphat dan, gupna i ngah pen a kitan thei ngiat lo ding khuampi sagihte lakah a kip mahmah i Pa hong itna hang hi. Oh, halleluiah. Hong itna khau tatsat zo om nawn lo. Ei a tat, ama tat lo. Ei itna khau tat. Thangkhau ip sang to lo zaw. Ama hong itna khau pen tat zo lo ahih cianga i tuntunna ah aman phot a kul ciang hong phong a. Halleluiah. Tua ahih ciang en suk lai ni. A hiang maw? Aw, tua za hong it a, gupna kitan thei lo ahih leh a dik ngel ve. Gupna ngah in a tua ciang i ut ut ta leng ahi ve. Denin gen ang, gup ngah khin khat mawhna sungah nuam a sak leh na gup ngahna man lo hi. Na neih man lo. Na neih man lo. Na sungah tua Jesu om leh na gamtat zawh loh hang na nuntak pen nang lungkim thei lo ding hi teh. Na tawldam thei lo ding hi. Mawhna bawlna na lungkim thei lo ding, nuamsa thei lo ding hi teh, suakta lo ding hi teh. Tua bek hi lo. Pasian in itna kip tawh hong itte hong mawk koih lo. Pawlkhatte in gupna kitan thei lo ci-in ah, khat veivei mihingte lawp lua leng zong thu kilang gen thei, pang lua leng zong kilang pan thei. Pasian in mit nih hong pia, bil nih hong pia, lungtang khat bek hong pia, pa kawikawi lo ding. Sen kumpi dana pa kawikawi lo ding. Mit nih hong piak pen mun nih pana mu ding, bil nih hong piak pen mun nih pana za ding, lungtang khat hong piak pen dinmun khatah kinga ding, khentat ding hi a. Tuni-in i Pa Pasian it mahmah, hong it mahmah, hong it mahmah in i gupna kitan thei lo a, ahi hangin a pawlkhatte in a tate sat lo, tua bang khawng a accident khut kitan, khe kitan, a genthei haksa ding deih lo, a tate hong sat vet lo, hong it mahmah ci hi. Ken bel tua bel khial hi ci ing. Bang hang? Pasian in a itte sat in ta hi. Late sungah kimu hi, Pasian a tate itin thu hilh hi. Job sungah kimu hi, Thuhilhsia sungah kimu hi. Paunak sungah kimu hi, Korinth laikhak sungah kimu hi. A cik zaw semin Hebru Lai Siangtho sungah kician mahmah hi. Ahi hangin i Pa Pasian pen a tate hong sat hang, i nute in hong sat pen hong it man, a hoih, a ta hoih ding a deih mana hong sat hi na, cimphawngin hong satsatna. Hong pai hong kigual sin vua cim luang ci hong satsat lo. Hong it mana hong sat hi. Pasian in a zong tua banga hong mawksat peuhmah lo. Mawksat peuhmah lo. Pawlkhatte i Pasian tua banga ciangtawi pa hi kei ci hi peuhmah hi. A kul un a lai, a kul un hong sat hi. Tawi den sam kei, a tawi lo hang hong sat man lel. Tawmcik khat en ni, Pasian i ka gupna tan thei lo na ci hang maw, tan thei lo ka hih leh na cih khak leh sau tai man kei ni teh, na kek tantan ma hong neh pah tittit ding, hong kigak semsem ding ahi ve. Na kha nuntakna, na taksa nuntakna, i pianthak ma khawng ho suakta zaw hang. Pianthak a i suahtak pen hell pan suakta, mawhna bawl dinga suakta hi lo. Kigak zaw mawk ahi ve. A yang nang a kigak lam tawntawn na hih ciangah a kigak ahi ve. Ama deih lam tawn lecin kihonghong ding hi ei. Amen. En a hua lam tawntawn i cia kha lam kigak, taksa lam kigak e. Ama deih lam tawn leng dena Lebanon gam tamtak kungte a cih pisa, lungbat pi 40 sang a gol zaw vive khang ding, khan cih taka khang ding, leitunga sing namdangte sang a khang zaw ding i Pa deih ahi ve. Topa Jesu in a gen ve, Johan a lian 10 a neu 10. I tawp nitak hi na, i hun minit 5 minit 10 khawng pai lai le Lai Siangtho hon khat en lai ding hi hang. A guh hai in ah, a tak hai in ah, pai kul teng pai in ah. Amen. Topan i sungah hong lam phapha hen la, i lungdamna hong khangsak hen la, i upna i dinmun zong hong telsak semsem ta hen. Hoi! Halleluiah! I ngah gupna i muanhuaina Topan theisak ngiat ta hen. Halleluiah! Ka gengen nuam lai hi. Hih thawl, hih i tui thawl, sik leng pekin na um uh hia? Thokang tuang le a pek dia. Miksi nga khawng kahto leh pek lo ding. A yang ken sik leng a pek dia. En ni leh. A pekna. Pek dinga i up luat mana a pek aina. Um vet kei lecin a pek dia. I vekpi in um vet kei leng pek ding maw, pek lo ding? I um zong lah pek ding. Bang hanga pek? A pek mana pek. A pekna pen i up man ahi na. Ama hih tuithawl a kibawl dan pen kei gihna ciang thuak zo dinga kibawl lo ahih cianga, hih i kibawl danin sai. A kitel dia. Ei mipite upna tawh kisai lo. A gihna in zong sai lo. Hih pen kei gihna ciang khan zo dinga kibawl lo, muanhuai lo ahih ciang a pek hi. Gentehna in ah, hih mah i bang sik tumtawng khat hi ding. Tua pen sik leng a pek dia. Pek lo dinga i up loh mana a pek lo ahi na. Pek dingin um leng a pek dia. Leitung bupin a um zong a pek dia. A um kei zong a pek dia. Kuamah tawh kisai lo a sik, ama i a ziacin pen saipi in a sik zong pek lo dingin muanhuai, a kilamzia a muanhuai le muanhuai lohna tungah a pek le pek loh ding kinga hi. Tua mah bangin gupna pen na muan mahmah sia khat in kitan lo ding a cih ciang a kitan lo hi lo. Kitan ding a cih ciang zong a kitan hi lo. A gupna i muanhuaina a kinga hi. Amen. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawina pia ni. Nu le pa, u le naute, tua i ngah gupna pen sagihte lakah tuni a i gen khat hi a, a kip mahmah ama hong itna. Khat bek zong ken muanhuai sang, ken guk mu lai ing. Halleluiah. Halleluiah. Hebia Late 119, 104-na i sim deh. Topa in a tate thuhilh. Simkhawm ni. Na thuhilhnate hangin thutheihtelna ka ngah hi. Tua ahih ciangin a man lo lampi peuhpeuh ka mudah hi. Na thuhilhna, a tate thuhilh maw hilh lo? Hilh. Mun tampi tak a om. Khat ta khawng i lak kiaukiau. Job ah a lian 5 a neu 17, 19. Job ah a lian 5 a neu 17, 19. Lungdam ei, i vekpi in simkhawm ni, guai, khat, nih, thum. Hong taina thupi sim o ci, na thupi sim kei leh a mihta khan ding ahi ve. Hong tai ding, thupi sim kei leh sat ding. Sat bek tam lo bangci ding, liamsak lai ding. Tua liam dan bel a miumiu hi ding ahi ve. A tuamtuam hi ding ahi ve, liam dan a tuamtuam a liam ding. Na i sak zah khawpa hong liam ding. Sunglam liamna, pualam liamna a tuamtuam om ding ahi ve. Ahi hang hong liamsak hangin amah mah in hong tuamsak veve lai ding hi ci. Amen. Tua hi takteh hong sat, hong taina pen hong selpho, hong thangkoihna ahi na hi peuhmah lo. Liamna dong ciang hong tuaksak ding hi. Lungkhamna guk vei dong zong tuak thei kha ding. Ahi hang a sagih veina bel tuaksak nawn lo ding hi. Na liam hang tua tawh hong nusia suak ding hi lo. A mangsanna mahmah na tel leh Topan damsak kik ding. Ka tuahkhak thu khempeuhten ka nunna hong bawlhoihsak veve aw. Aina, hamsia, kamsia, a bangci deuh ka leh, leitungah kei a koici ka leh, mi bang kei, hamsia deuh sing, kamsia deuh sing, na kicihnate, ka tuahkhak thu, ka tuahkhak thu khempeuhten ka nunna hong bawlhoihsak. Banzal zun siam lua e, To Jesu, halleluiah. Topan hong puah thei hi. Khatvei khuanawl khatah lampi gei-ah singtumpi khat om in, lampai khempeuh lah lamlai neh pian, kuaman lah likkhia nuam lo, en guauguau, khedap siakna khawng a nei, khengakna khawng a nei, muh thadahsa, nawngkaisa. A ianga khatvei lettama pa khat singzong dinga hong pusuak, a bizu bawl, a sabuai bawl ding bei cia singzong dinga hong pusuah leh, a khuanawl a singtum bulpi khat om in ah, dolna na hi lai a et leh, aman dikta ngei ei, Topa thupha ci ciahpih in, a mu khempeuh i muh thadah nawngkai a sak, a pahtak loh singtum pen i gamlamah chainsaw om ta in ah, mi khat bekin a ut zahzah at thei mawk ahi ve. A hoihna khat a hoih hang, a hoih lohna vanglak pen i gam tolto mang. Nidanga sing ki-at ding hileh pasal thum le li in luah sen dawh kei a, ni nih ni thum a sen a bawl pen, ni thum a sen bawl sungah luang 10 bang at khin man ta. Chainsaw tawh at mengmeng, at mengmeng in tua singtum mi deih loh pen, sabuai hoih pen, bizu hoih pen, mihaute lengla khana, lengla dona, sabuai niangtui koihnate in hong bawl hi. Ei le ei kimuhna, mite muhna bangmah hi kei mah ni. Ahi hangin ah belsekpa khut sung, halleluiah, Topa khut na tun tak ciang na tuahkhak thu khempeuh zong a hoih lamah ngeisak thei Topa hi ei. Hei, hei, halleluiah. Lamnawl a a om khat pen mite thusim lo khat hi kha ni teh. Tu laitakin zong hong mu peuh in zong hong hopih nuam kei kha in teh. Na mailam zong om kei kha in teh. Ahi hangin ah na khempeuh a len theipa Topa khut sung na tun nak ahih leh, gam sunga sing hoih pente sang tua lam gei-a singtum pen mihaute inn sungah, tai inn sungte ah mun thupite kizang hi. Halleluiah. Halleluiah. Hebru 12:6 pan 11 sim ni, sau simsim. Hebru 12:6 pan 11, khat, nih, thum. Amah tawh a kibangin siangtho in i om theih nangin hong thuhilh in, eite hong khualna in hong thuhilh in gim hong pia hi. Tua tengah a deihna laigil om, khatvei en kik ni. Ahi zongin Pasian in amah tawh kibangin siangtho in i om theih nadingin eite hong khualna in hong thuhilh ci ei. Tua ciang pawlkhatte Pasian hehpihna tawh kidim hi, a tate hilh kei, tai kei, sat kei ci. Hong khual luat mana hong hilh, hong sat, hong tai hi zaw. Ahi hang cimphawng hang satsat hong taitai hi kei. Amah tawh kibang ding, ama mel leitung a dawksak ding. Aina, ei hong kimuh tak ciang ama zia hi ding. Leitung kampau leng, leitungah Pasian in ama mite hih lam, mi mai-ah leitung maitangah hong kicuah nuam Pasian ahi ve. Amen. Hihte ka mite hi ci. Tua Pasian in nang hong angtanpih ngeingei nak leh, khalam na khan ngeingei nak leh, Lebanon gam tamtak kungte bangin na neih na lam na mabante zong kihong ding a, a vekpi in hong kidawkto ding hi. Halleluiah. Halleluiah. 11na i simsuk lai dia. Sim ni. Thuhilhna tawh gim hong piak ciangin. Lai lai. Hong thuhilhna i man tak ciang pha zo ei ci lo, thaman hong pia lai. Halleluiah. Khiatsa bang hi, a banah sim ni. Johan masa lian 5 a neu 16, 17. Hih bel a mita sang pian hi. Johan masa lian 5 neu 16, 17 sim khawm ni. Mi khatpeuh in Na pianthak khit zawh i gamtatnate in Sihna ciang dong tung thei. Ahi hang gamtatna khempeuh in sihna dong bel tun lo. Tua leh a koicite si a koici ciang cih bel Pasian in theihkhuan hong pia lo ahih manin a kammal a tua ciang bek hong lak hi. A pi ciang a tawitehna bel Pasian tung bekah gentehnan nau hehpihna tawh no gelkhai nang zong nong pai leuleu pak dia. Hiai naute gel piangthak khin. Piangthak khin inah nang min bang hi pak a le. Ai ve Joseph le Khai Boih mate. Khai Boih le Joseph piangthak khin inah Joseph pen a gamtatna sia lua mahmah inah, sih nading zah dong ciang, den a i Lai Siangtho simna thu ngetsak in kong cih ciangin sih nading zah dong ciang a gamtate adingin ngetsak in kong ci kei hi ci. Joseph pen a gamtat sia lua ahih cianga thu i ngetsak hang Pasian in hong dawng lo dingin a nuntakna la ding. Ahi hangin ah Khai Boih pen tua zah liang cianga sia nai lo ahih ciang thu ngetsak leng Pasian in khel kik thei lai. Na sanggamte thu ngetsak in kong cih ciangin sih nading zah ciang a gamtate ka cihna hi lo hi. Sih nading zah ciang a gamta nai lote adingin ngetsak un kong ci hi. A kitel dia. Tua leh bang hangah Joseph a nuntakna la hiam cih leh a tomin gen leng a hilhlang piang lo. Cycle hawl, mawtaw hawl bang leh gear 1, gear 2, nih, thum, li, nga sik, a free dong a sik, lem lo, gear pi a lehtai kah zo tuan lo. Ahih cianga a tawpna ah nang hilh a hilh theih lo, nungta lai lecin ka min dai lo ding. Vana i min phiat lo, lei pan hong delete zaw. Amen. Ngeu lelah. I gam Kawlgam a om lai man na kituak zaw, Kawlgam a om i lai i kumpite in zong thong kia, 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 a tawpna a hi thei mahmah lo, mawhna lian mahmahte Kawlgam pan lakhia, kuku cuanah khantawn thong a koihkhia. Kawlgam a ding buaihuai lua ta. Tua ahih manin Pasian in tua bang dana hong lawnkhia bel hi kei inah, leitungah na nuntak ama minthan nang ahih maninah, amah a heh luat tak ciang a tawpna ah vana i min kiphiat thei lo ahih manin, hun lo phat loin kiciah baih thei a, ka ta aw nang hong ciahtat lel o, lem kei luate. Amen. Amen bel ngaih kei tak. Tuni tak bel tua dan ngiat mah Topa kammal kikum dinga a ngaihsun hi a ngei. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih cianga ka ta aw nang leitungah kong nuntaksak, ka minthang kei lua, kong hilh hang la kingah lo, sat hang la lem lo, hong ciah zaw ta o ci-in hong la baih thei hi. Ahi hangin Khai Boih pen hilh leng ngah lai manin piang lai hi. Aina lungdam ei le Khai Boih Joseph, Topan thupha hong pia hen o. A banah Lai Siangtho sim lai ni le, Korin masa lian 5 a neu 1 pan 5-na. Korin masa lian 5 a neu 1 pan 5 simkhawm ni. Note lakah numei tawh paktatna nasia mahmah in, lawkite nangawn a gamtat lo, na gamtat uh hong kigen a, mi khat in ama nukik nangawn a luppihna thu ka za hi. Tua bang kim lai bangci kisak theih ding na hi uh hiam? Note na dah mahmah ding uh hizaw a, tua bang mite pen note lak panin na piakkhiat ding uh ahi hi. Note ka pumpi in ka omkhop loh hangin note tawh ka lungsim omkhawm a, pi in note tawh a omkhawm zah mah bangin, mite tungah Topa Jesu min tawh mawhsakna thu ka khen zo hi. Muh ciangin Topa Jesu Khrist vangliatna in eite hong ompih ahih manin note tawh I hun sawt ta ahih manin a tomin gen ning. Korintu pawlpi sungah buaina tampi tak om. Korintu khuapi sungah hih hun lai-in sila teng li le lang om in ah, to pen teng nih. Korintu khuapi sungah mi teng guk le lang bang om, khamtung gambup lui zi sang tamzaw. Tua hi ciang mi hoih tam, mi sia tam. Mangbang genthei, zulhtat, zautat, damiah, mi gina lo tampi tak beidong mite a it lai Jesu om, suahtakna om a cih tak ciang tua Jesu hong pom. Tua ahih tak ciang a gina lo tampi takte om lak pan khat pa bangin a pa om gige, a nu kik tawh mawh. Paul in bang ci, no piangthak lakah lawki mite lak nangawn ah zong a kiza ngei lo gamtatna om hi. A tomin gen ni, tua bang mite kha in ah ni tawm ni tak ciang hotkhiatna a ngah nadingin a pumpi dawimangpa ap un ci. A min kiphiat maw, kiphiat lo? Hotkhiatna ngah maw, ngah lo? Vantung tung maw, tung lo? Ahi hang dawimangpa khut sungah ki-ap ahih manin a enhuai dia? Enhuai lo, a pumpi bel genthei ding. Den a i gen nuntakna lukhute ngah lo ding, lei ah hamsia ding, a kha bel. Korintu sungah meikatna bang, meikatna panin a suakta bang kek bekin a suakta ding hi a cih maw. Thaman bangmah ngah lo, hell pan bek a suakta ciang bek hi ding. A kitel diam? Topa nakpi tak hong telsak ta hen. Late 89:30 pan 35 sim ni. Late 89:30 pan 35. Vekpi in simkhawm ni, 30 panin ah. 30. I mu ta hiam? Lai Siangtho sungah i mu hia? Simkhawm dia leh. Na khawl vo, tua Lai Siangtho pen lem kei sawm. He, sim nia leh, nang sim vua leh, 32 pan ama tate in. Halleluiah. A kul le san ning ciang tawh zong gim pia ning, a hiang ka itna khiam kei ning. Halleluiah. I Lai Siangtho simna, Topa phat un, Topa hoih hi, ama itna kip tawntung hi. Halleluiah. Hong sat hun zong om mah inteh, ama ta hi ve hang. Hong sat ngam mah bangin thupha zong hong pia ding hi. Halleluiah. A lampi tawn ni, ama mai zong ni. Ahi hangin i tungah a lung a dam mahmah hang, a itna khang kei. I tungah heh mahmah in hong sat in hong liamsak liang hang zong hong itna khiam lo. A itna kip ahih cianga. Halleluiah. Khatvei khut bengin Topa pahtawina pia lai ni. Hei, halleluiah. Pasian itna a liat dan, Efesa lian 2 a neu 4-na. Efesa lian 2 a neu 4-na ah, tua bang hi napi-in Pasian hong hehpihna le eite hong itna lian mahmah ahih manin. Halleluiah. Johan masa lian 4 a neu 9-na. Johan masa lian 4 a neu 9-na, i vekpi in simkhawm ni. Pasian in eite a hong itna hong bangci lah hiam cih leh, ama hangin eite in nuntakna i ngah theih nadingin a Tapa neihsun Pasian in leitungah a hong paisak hi. Halleluiah. A Tapa neihsun hong paisak hi. Tua ahih manin i tawpna lam dingah bang gen nuam hiam cih leh, Pasian in hong hotkhiat pen maw, hong pahtak ciang hong hon hi loin, galte i hih laitaka hong hon. I phawk loh laitaka hong hon, i taisan laitaka hong hon. Siang gen ni, na taisan kik zong, na taisan laitaka thuhoih a vaihawm pan ama hihna kilaih lo hi. A sautaite gim bek dinga, tawl bek dinga, na nungtolh le thupha tampi tak na lap kei dinga, na tolh kikalin tampi takin hong paisan ding, kha gam sungah na uh ciah ding hi. Ahi hanginah thupha na tan hangin maipha angvanna na tan hang gupna bel kitan lo hi. Amen. Halleluiah. Nang ut thu in hell kongkhak ah na lut zong nang thu kimang nawn lo ding hi. Bang hang? Hong itna khau tatsat zo hom nawn lo. Tua itna in nang utna a hong koih zo kenteh hong kai ding hi. Amen. Amen. Roma lian 5 neu 8, galte i hih laitaka hong itpa. Vekpi in simkhawm ni, khat, nih, thum. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak hi. Halleluiah. Mimawh i hih laitak, galte i hih laitaka ei adinga a tapa hong piapa hi ve aw. Tua ahih cianga na nuntakna ah Pasian deihna lamtawn loin, deih lo penin thanemin nungtolhin pukinah na pian ngei sang na siasia khat zaw phial zongin a itna kip hangin nang pen Pasian ta gina lo bek na hi a, kha lam taksa lamah zekai inah mite mai-ah maizum zalakin Pasian mai-ah Topa aw ci-a kisika kahkah ding bek hi a, ahi hangin hong itna kip hangin vantungah i min kigelh ta hihna bel bei lo a, ta gina lo dinmun bel tung hi hang. Ahi hanginah Satan ta tung kik ngei lo hi hang. Hiah ka thangah mahmahna pen i Pasian in hong it dan pen galte i hih lai bek kei kei. Jesu hong pai pen a nihna hi, a nasep a nihna hi. A khatna ah Eden huanah singgah nekha a om laitakin Piancil a lian 3 a neu 21na en pak dih ni. Piancil a lian 3 a neu 21na ah simkhawm ni. Topa Pasian in mipa le a zi adingin savun puan bawl a, amaute silhsak hi. En vo, Pasian thu mang loin singgah a nek tak ciang va bu inah, tua tak cianga a puan ding uh phanin theite in keu zelin, phanin keu zelin buai mahmah om laitak. Ei khawng hi leng i kianga teng geh en vo, en vo, ka thu mang lo na mu hia, en vo. Pawlkhat ban man zaih sim ding, khah gawp lai ding. En vo ci ding, awi bek ci ding hi hang. Ahi hangin Pasian in awi bek ci loinah amau zong Pasian kiang huhna ngen kei lai ei. Tua banga a om laitakin Pasian in savun puan bawlsak a, savun puan hoihtak pen kum 10 in zong sia lo hi. Amau bawl pen ni khat zong kimang lo napi-in a awlmawh loh laitak Eden huan sung mah a itna lakin savun puan bawlsak hi. Adam le Eva in a nget zong hi kei. Tua mah bangin Eden huan pan hong awl kei in dawimangpa ta suakin i om laitakin kum khat bek a kimang, tuuno si tawh kum khat kimang, keel si tawh kum khat kimang, theiteh tawh a bawl pen ni khat zong kimang lo, kum 10 man ding bawlsak. Tuuno si tawh kum khat mawhna mai, keelno si tawh kum khat mawhna mai, Pasian tuuno si tawh i khangtawn mai dingin Jesu tawh hong tel kik hi. Khut bengin Topa pahtawina pia ni. Hei, halleluiah, halleluiah. A tawpkhakna ah Galati a lian 3 a neu 14. Nu le pa, u le naute, gupna tan cih thadah i kilawm loh Abraham thupha upna tawh hong ngahsak pa hi. Halleluiah. I kilawm zah thupha a ngah ding hi khang, i kilawm loh thuphate hong pia pa hi lai hi. I vekpi in simkhawm ni. Khrist in eite a hong tatna pen eite in i upna hangin Pasian in a hong ciam Kha Siangtho ngahin, Pasian in Abraham tungah a ciam thuphate zong Jesu Khrist hangin Gentile mite tungah a kipiak theih nading a deihna ahi hi. Halleluiah. Tunin Abraham tungah nang thupha na ngah ding a, na min in thupha ngah ding, nang thupha hong piaten thupha ngah ding, hong hamsiatte in hamsiat ding, hamsiat ngah ding. Abraham tungah a piak thupha khempeuh Jesu kei tangin si hi ci a um mi khempeuh tungah zong hong pia lai hi. Halleluiah. Oh, i gupna tan cih thatah, tan cih thatah i ngah zawh loh ding hamphatna teng pia, i kilawm loh thuphate tawh hong dawntu a, galte i laitak nangawnin ei a dingin a hoih pen hong vaihawmsak a, tuuno si tawh kum khat mawhna mai laitakin khangtawn man ding hong bawlsak hi. Thuman puanpi tawh hong tuam hi. Eden huanah theiteh ni khat zong kimang lo, kum 10 a zong sia lo ding savuan puan bawlsak. Tuuno si biakpiakna tawh kum khat bek mawhna mai, Jesu sisan tawh khangtawn mawhna mai. Mawhna mai vantung tung ding bek hi lo, a biahang thupha, i kilawm loh thupha, a hehpihna hangin hong pia lai, hong kamciam lai Topa hi. I vekpi in dingto ni in, lamakaite makaihna tawh. Bei hun kiam hun om ngei lo, kham le ngunte lei zo lo cih Topa itna la sa in, Topa tung ei vekpi in lungdamna, Topa hong hopihna i zak bangbangin lungdamna ko khawm ding hi hang. Sarapapapapapa, halleluiah. Kham le ngunte lei zo lo, hong itna lamdang. Topa nong itna lamdang hi ci ni. I dinmun tek pan Topa ka lungdam lua. Kei ka kip loh hang nang hong itna kip ahih man ka lungdam lua ci ni. Kei ka cin loh hang nang hong itna in hong cin ahih manin ka lungdam lua ci ni. A thanem a zawngkhal liam lang tuni takin Topa mai hong zuanin, Topa na min phiat lo hi. Pasian tanu hi teh, tapa hi teh. Oh, sharababababa. Kham le ngunte lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Amen. I khutte lamto ni, Topa itna. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna hong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang ei Topa. Khatvei la kham le ngunte lei zo lo. Kham le ngunte lei zo lo, pilna siamna tel zo lo. Hi ei Topa. Man piak thei lo, Topa. Lamdang nong itna lian. Ka kilawm lo nong itna, a kip tawntung nong itna. Bei hun kiam hun om ngei lo. Ko a kip lo nang a kip Topa. Kei nong itna hong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Hey, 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 hey. Tua hi ka nuntakna. Ei a dingin a hoih a nong sang hi. Mihoih nong sang hi. Deidan nei lo hi. Guptuam nei lo hi. Hong sang lah hi. Tua itna nang hong sang hi. Pa aw, ka cih leh na nuntakna hong puah ding hi. Hong it pa nong puah ding hi. Lo hi. Sala nei lo hi. Lamdang lua hi. Itna Pasian. Pa aw, tan ding hileh gupngah ka kitel ni mah un nong gupkhiatna tan dingin kilawm ung. Nong itna a kip manin kote tagina lopi mah midikin nong sang a. Amen. Ka kilawm lo thuphate nong pia a. Amen. Ka lamet ngam lo thuphate in zong hong ngak lai Topa. Nang kong muh khak manin a Pa kisa ung ei. Topa aw, na itna hangin nuam ung Topa. Amen, amen, amen. Nong itna in kote hong suaktasak. Amen. Nong itna in nang hong maingalsak. Amen. Nong itna mah in nang hong it kiksak. Amen. Nong itna ka tel zahzah un Topa na sungah lungdamna hong liansak. Nong itna thuk zaw sem in hong telsak ta in. Amen. Nong itna in kote nangmah hong zuan ngamsak hi Topa. Amen. Na kammalte nungta ahih manin a thuk zaw in mimal kim khat ciat sungah Kha Siangtho in hong pulak lak lai ta in. Amen. Hunte nong gualzawhpih nuam in ka Topa Jesu min tawh ki-apin thu hong ngen ung kong biak Topa ka Pasian. Amen. Mimal kim Topa thupha hong pia hen aw. Halleluiah.